Chopnamukh inut abangphu, alang ta Karbi Terang Sangho. Lapen lit. Pidun ateng pen non hetjong ta alangli inhon arjulo. Dongmukak aro aphan isi kenangsot ahem nangji. Laso alam abang kachingvai ta ajir dinglo. Pen non anke process un. Sita isi alam abangke Dongmukak aro atum abang allotment ke-enji aphan paprap jinlo. Lake neli town committee hoi pen ba chairman hoi pen kopisi klem nangji ma, atangka ke neli 79 lakhs bisik